mau makan yuk. Yuk. Tante minum dulu ya. Teman-teman, teman-teman, ini kebabnya lalu panggang. Teman-teman, pernah beli nggak? Nggak pernah, karena besar. Jadi kecil. Teman-teman, tadi kami kerjanya jauh tuh kasih ikan. Lama-lama coba ini kalau nggak pedes lama-lama pedes. Ya udah. Banyak. Wah, lemon. Pesta kibanya udah selesai. Teman-teman jangan lupa beli kibak ini ya, gambar ini. Kita lagi senul ya. Nanti kita ketemu lagi. Kita udah selesai nih, sama kakak. Bilang komen asal dah.